بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يسر ولا تعسر، منك العون يا معين. الدرس 37. 37-гӀа дарс, 37-й урок ю шун. Вай урокан цӀе «نموذج إعراب النعت» аьлла вай урокан цӀе ю. Намузаж иза кеп яра кхерий, кеп. Образец ю иза. А и хьенан кеп ю? إعراب النعت, наӀтан разбор яр. НаӀтан иӀраб даларан кеп. Муха дала деза аьлла хьагойтуш образец ю хӀинца хӀокхо. ХӀара образец тӀе хьаьжча хенахь вайна Ӏамо атта хир ду. إذا كان مفردا, и наӀт далахь муфрад. Вай наӀт муфрад хуьлу, жумлат хуьлу, шибхӀ жумал хуьлу аьлла дарх дарий? ХӀинца и наӀт муфрад хилчий, цуьнан иӀраб далар дуьйцуш ду цо. Ай, вуьшта аьлча, и муфрад бохург хӀун ду? كلمة واحدة. Цхьана дешах наӀт хуьлуш далахь, цуьнан иӀраб муха ло, цунах лаьцна дуьйцуш ду. Дуьххьалера масале хьовса: الطالب المجتهد نشيط. Къахьоьгуш волу студент тӀах аьлла ву. Къахьоьгуш волу, старательный студент, активный ву. Хьажал, الطالب المجتهد, къахьоьгуш волу студент, муха студент? Къахьоьгуш волу, старательный волу. Гуш дуй шуна, куц хоттуш. А старательный студент хӀун ду боху цо? نشيط. ТӀах аьлла ву. Хабар дора. الطالب, тӀолиб бохург مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду. Мубтада иза шех лаьцна къамел деш йолу хӀума яра кхерий? Яра. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, оцу мубтадаин рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю шуна. Цунах иӀраб чекхдолу шуна. КхидӀа, المجتهد. المجتهد аьлчи, نعت حقيقي. Хьакъикъи наӀт ду иза. Хьакъикъи наӀт бохург хӀун ду? ХӀара хьанна тӀехь дозуш ду? ХӀара шена тӀехь дозуш долчун цо прямой цуьнан куц хоттуш далахь, цунах наӀт хьакъикъи олу аьлла дара-кх вай. И نعت حقيقي, хьакъикъи наӀт ду иза, للطالب, тӀолиб бохучун. ХӀокху тӀолиб бохучуний хӀара наӀт хьакъикъи ду. مرفوع مثله, цунах терра рафӀ дина ду. Хьажал, хӀокхунна рафӀ дина дели, цунах терра хӀокхунна рафӀ дина боху. مرفوع مثله бохург и ду. وعلامة رفعه, а цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь долу домма ду. ТӀаккха иӀраб лучу хенахь вай хӀокхунах наӀт олий, а хӀокхунах манӀут ца олу шуна. ИӀрабехь ца олу. А маьӀнангахь манӀут ду иза. МанӀут бохург хӀун ду? ХӀара куц дуй, хӀара куц шена хоттийначунах манӀут олу. Ну, иӀрабехь билгал ца до вай иза. Цул тӀаьхьа نشيط. نشيط аьлчи خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. ТӀаккха общий жумлат юй, والجملة الاسمية, хӀара жумлат исмият хуьлий иза? Мубтада хабар кхоллаелла йолуш йолу жумлат ابتدائية, ибтидаи ю иза, начальный дӀайолуш. لا محل لها من الإعراب, иӀраб даларехь кхин меттиг яц цунна. Ну, иза-м ца аьлчи а дац хӀума. И тӀаьхьа тӀеӀамор ду вай. Цул тӀаьхьа الطالبان، الطالبان المجتهدان النشيطان. Къахьоьгуш волу ши студент тӀах аьлла ву. الطالبان مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ду, نيابة عن الضمة, даммай метта долу, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. Цо шина тӀе нисво дела, и алиф рафӀ хилар билгало ю. والنون, нун, حرف تعويض, а нун таӀвид хьарф ду. Метта хоттийна элира-кх вай, компенсировать. المجتهدان نعت حقيقي. Хьакъикъи наӀат ду иза, للطالبان бохучун. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ю, نيابة عن الضمة, даммай метта йолу. لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. والنون حرف تعويض, а нун таӀвид хьарф ду. نشيطان, نشيطان аьлча, خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الألف, алиф ю, نيابة عن الضمة, даммай метта йолу, لأنه مثنى, иза мусанна долу дела. والنون, оцу меттехь долуш долу нун, نشيطان бохуш дерг ду-кх иза. عوض عن التنوين في الاسم المفرد, муфрад исманах хийцина танвин ю иза. Кхийтина вай? Хаттар дуй оцу меттехь? الطلاب المجتهدون النشطاء. Къахьоьгуш болу дешархой тӀах аьлла бу. ХӀара цхьатера долу иӀроб мелла сиха йийр ю шуна ас. الطلاب مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду. ХӀинца цунах мубтада вай хӀунда аьлла хаьаш дуй шуна? Ойла е еза кхин вай, хӀокхунах мубтада хӀунда аьлла вай? ХӀокхунах вай мубтада аьлла къамел цунах лаьцна деш долу дела. А вай مجتهدون аьлча наӀат олу-кх вай, а цунах наӀат хӀунда олу вай? Цо цунна куц хоттош долу дела, муха студенташ бу уьш? Къахьоьгуш болу. Гуш дуй шуна? Иштта, а хӀокхунах хабар хӀунда аьлла? Дера аьлла, хӀара хӀокху тӀуллабах лаьцна дуьйцуш хабар долу дела. Иштта цхьа шен маьӀна долуш хьааьлла ду шуна иза. الطلاب аьлчи مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь йолу домма ю. المجتهدون نعت حقيقي, хьакъикъи наӀат ду مجتهدون бохург. للطلاب, тӀуллаб бохучун. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду иза. ХӀара рафӀ дина ду цунах тера. ХӀокхунна рафӀ хилар билгало домма яра, а хӀокхунна рафӀ хилар билгало вов ду. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الواو, вов ду, نيابة عن الضمة, доммай метта долу. ХӀара доммай метта долуш долу вов рафӀ хилар билгало ю. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ ду. Божарий классе нийса шен по правилам нисса хьадаьккхина долуш долу жамӀ ду. Дукхаллин терехь дош ду иза. Цундела и вов рафӀ хилар билгало ю. والنون, нун, حرف تعويض, а и нун таӀвид хьарф ду. نشطاء, نشطاء аьлчи, خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма иза рафӀ хилар билгало ю. Кхийтина? КхидӀа. ربح التاجر الأمين. Тешаме волуш волу йохк-эцархо вуй, купец. Тешаме волуш волу йохк-эцархочун са яьлла. Са хӀун ю хаьий шуна? Прибыль хилла цуьнан. Ахча дисса, дуккха пайда хилла. Ас хӀинца хӀокху меттехь ربح التاجر аьлча, йохк-эцархо вуй, купец, цуьнан са яьлла аьлчи, кхачаме дара иза. Делахь, и йохк-эцархо и мила ву? Дера ву, тешаме ву аьлла цуьнан куц хоттийна. Кхеташ дуй шу? МаьӀница иштта ду. ربح فعل ماض, мади фиӀл ю, مبني على الفتح الظاهر, гуш долуш долу фатхьи тӀехь мабни ю иза, على آخره. ХӀокхунна чаккхенгахь гуш долу фатхьа гой шуна, оцу тӀехь мабни ю иза, оцу тӀехь кхин хийцалуш яц иза. التاجر аьллачу хенахь فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву иза. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало хӀун ю? الضمة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш долуш долу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. الأمين, амин аьлча, نعت حقيقي للتاجر. Иза таджир бохучун хьакъикъи наӀт ду. Хьакъикъи. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду. ХӀокхунна рафӀ дина, хӀокхунах тера, хӀокхунна рафӀ долу дела рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. ТӀаккха хӀинца и жумлат ربح التاجر الأمير аьлчи, жумлат фиӀлият юй? Ю. А يقرأ علي كتابا مفيدا. Ӏелас доьшуш ду пайдане долу жайна. Муха жайна доьшуш ду цо? Пайдане. Гуш дуй шуна, куц ду и, дуй? Нохчех куц олий цунах, куц хӀоттош. Ю, описание ю иза. Определение, описание. يقرأ. يقرأ аьлча, فعل مضارع مرفوع. РафӀ дина мудариӀ фиӀл ю, يقرأ бохуш ерг. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, чаккхенгахь йолуш йолу домма ю. ХӀокхунна рафӀ хилар билгало хӀун ю аьлчи, чаккхенгахь гуш долуш долу домма ю. علي аьлча, فاعل مرفوع, рафӀ дина фаӀил ву. ХӀара фаӀил ву рафӀ дина. وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة, гуш йолу домма ю. على آخره, цуьнан чаккхенгахь. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма, иза рафӀ хилар билгало ю. كتابا аьлчи, مفعول به منصوب, насб дина мафӀул бихӀи ю иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу фатхьа ю. مفيدا, نعت حقيقي, хьакъикъи наӀт ду иза, لكتابا, китаб бохучун. منصوب مثله, цунах тера насб дина ю иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الفتحة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахьа гуш йолуш йолу фатхьа, иза насб хилар билгало ю. ХӀара гуш йолуш йолу фатхьа гой шуна, иза насб хилар билгало ю. Хаттар дуй? Ас йоьшуш лаьтташехь, сихвелла нийса ца аьлла хуьлий соьга хьалалаш? Цхьамма аминас эр ду. اشكري المعلمات العالمات. اشكري المعلمات العالمات. Ахь, зудчуьнга боху, ахь баркалла ала, шукар де, المعلمات العالمات, Ӏилма долуш болу хьехархо буй зударий, царна баркалла ала боху зудчуьнга. Ахь баркалла ала хьанна? Ӏилма долуш болу хьехархош зударшна. اشكري فعل أمر, амр фиӀл ю, مبني, мабни ю иза. Мабни аьлчи, مبني, мабни ю иза. على حذف النون. مبني, мабни ю иза, على حذف النون, цу нун дӀадаккхарехь. ХӀара фиӀл амр мабни ю, и нун дӀадаккхарехь, اشكري аьлча, оцу меттехь долу нун дӀадаккхарехь мабни ю иза. لأنه من أفعال الخمس, иза пхи фиӀланах йолу дела. То есть, لأنه ملحق بأفعال الخمس, иза пхи фиӀлан тӀекхиайна йолу дела. Пхи фиӀлан. وياء المخاطبة, а шолгӀа юьхь гойтуш долу я, Второе лицо я ду-кх иза. ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю иза. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. في محل رفع فاعل ву иза. Махьаллехь рафӀ ду цуьнан, фаӀил ву иза. Аса тӀехула маьӀнаш дохуш ду, вай и иӀрабаш масийттаза йина дела. Делахь, шайн ца кхечу меттиг хилча хьаалал шуна. المعلمات مفعول به منصوب. Насб дина мафӀул бихӀи ду иза. Насб дина мафӀул бихӀи ду иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الكسرة, касар ю. И касар насб хилар билгало ю, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу. ХӀара касар фатхьай метта хӀунда ю? Дера ю хӀара мафӀул бихӀи метта деана дела. И муӀаллимат аьллачу хенахь мафӀул бихӀи метта деана иза, цундела и касар оцун метта ю. ХӀун олу цунах, фатхьай метта ю иза. لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси, зударий класси, салим, нийса долуш долу жамӀ ду боху иза. المعلمات аьлча, نعت حقيقي, хьакъикъи наӀат ду иза, للمعلمات бохучун. منصوب مثله, цунах тера насб дина ду иза. ХӀара гуш дуй шуна? ХӀокхунна насб дина боху цо. ХӀара ду-кх иза. ХӀокхунна насб дина боху цо хӀокхунах тера. ХӀокхунна насб диний муха хаьа вайна? Дера хаьа, хӀара наӀат ду муӀаллимат бохучун. А муӀаллимат мафӀул бихӀи ду. А мафӀул бихӀи насб хуьлу, цундела хӀокхунна насб ду, и касар насб метта ю. منصوب, хьал юха олу ас, العالمات аьлча, نعت حقيقي, хьакъикъи наӀат ду иза, للمعلمات бохучун. منصوب مثله, цунах тера насб дина ду иза. وعلامة نصبه, цуьнан насб хилар билгало, الكسرة, касар ю, نيابة عن الفتحة, фатхьай метта долу, لأنه جمع مؤنث سالم, иза муаннаси салим жамӀ ду. Женский роди ши по правилам яьккхина множественное число ду иза. Всё, эццехь и чекхделира. ذهبنا بالطلاب المجتهدين. Вай дӀадахна къахьоьгуш болу дешархошций, студенташций а. ذهبنا فعل ماض مبني. Мабни йолуш йолу мади фиӀл ю иза, ذهبنا аьлча. مبني, то есть فعل ماض, мади фиӀл ю иза, مبني على السكون, сукун тӀехь мабни йолуш. ХӀара ذهبنا аьлча сукун тӀехь мабни ю боху. ХӀунда аьлча оцу фиӀлан тӀехь хӀара элп ба ду, тӀаккха ба тӀехь дерг лара деза вай. لاتصاله بنا, и на хоттаделла дела. ХӀара فعل ماضي مبني على السكون хӀунда ю? И на хоттаделла дела ю иза. На хоттаделла дела. ونا бохуш ерг ضمير متصل, хотталуш йолу дамир ю. Хотталуш бохург хӀун дара? Ша цхьаъ лийла мегаш дац цунна. Цхьана дешца цхьаьний бен. مبني على السكون, сукун тӀехь мабни ду иза. في محل رفع, рафӀ хьолехь ду иза, рафӀ метта ду иза, фаӀил ву иза, и на. И фаӀил хӀунда ву? Дера ву оцу фиӀлан чохь йолу и болх бинарг и на долу дела. Вай дӀадахна аьлча, и действие йинарг на ду. Цул тӀаьхьа بالطلاب, тӀуллаб аьлча, الباء ба. ХӀинца цо дуьйцуш дерг хӀара ду-кх и ба. الباء ба حرف جر, джар хьарф ду иза. Джар деш долу хьарф ду иза. مبني على الكسر, касрай тӀехь мабни ду иза. Касрай тӀехь хийцалуш дац иза. لا محل له من الإعراب, иӀраб даларехь цуьнан кхин меттиг яц. الطلاب аьлча, اسم مجرور, джар дина исам ю иза. ХӀара тӀуллаб бохург исам ю, шена джар дина а йолуш. بالباء, баца. ХӀокхунна джар хьанца дина? Дера дина баца. بالطلاب аьлла. Цул тӀаьхьа, وعلامة جره, цуьнан джар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу касар ю. Цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу касар хӀара джар хилар билгало ю. والجار والمجرور. Хьажал, والجار. Исам фаӀил ю хӀара. والجار и хӀун ю? И джар деш долу хьарф ду шуна цо дуьйцург ба. Из. والمجرور хӀун ю? Исм мафӀул ю хӀара. ХӀара шена джар динарг. Гуш ю шуна? والجار аьлча джар деш долу хьарф ду, والمجرور аьлча шена джар дина йолуш йолу исм боху цо. متعلقان, и шиъ хоттаделла ду, связанно ду, بالفعل, фиӀлайца, ذهبنا аьлла. ذهبنا бохуш йолу фиӀлайца цуьнан маьӀна хоттаделла ду боху. Джар мажрур. ХӀунда аьлча хенахь, и джар мажрур ца хилча, цуьнан маьӀна ца долу. Ас, масала, ذهبت, со дӀавахана аьлча, цхьа цуьнан маьӀна гучудала, цхьа тӀехь джар мажрур хила деза. ذهبت, со дӀавахана, масала, или ذهبنا, вай дахана, بالطلاب المجتهدين аьлча ду кхоккхахь, къахьоьгуш болу студенташций, цуьнций цхьаьна. Доцца аьлча хенахь, и джар мажрур цуьнан маьӀна хоттаделла ду боху оцу ذهبنا бохучунций а. А цуьнца таӀаллукъ дуй муха хаьа иза? Масала, вай олу-кх ذهبنا, вай дӀадахана بالطلاب, студенташций. А студенташций хӀун хилла? بالطلاب. МаьӀна гуш дуй шуна цуьнан хоттаделла? ذهبنا بالطلاب. بالطلاب хӀун хилла? ذهبنا. Цул тӀаьхьа. المجتهدين نعت حقيقي. Хьакъикъи наӀт ду иза. للطلاب бохучун. مجرور مثله, цунах тера жар дина ду иза. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало الياء, я ду, نيابة عن الكسرة, касрай метта долу. لأنه جمع مذكر سالم, иза музаккари салим жамӀ ду боху, المجتهدين аьлла. Я нун тӀекхеттарг жамӀ музаккар салим лоруш дара-кх вай. А والنون, нун حرف تعويض, оцу меттехь долуш долу нун таӀвид хьарф ду. دفتر الطالبة، دفتر الطالبة الجديدة أبيض. Гуш дуй шуна оцу меттехь? Хьажал, دفتر الطالبة الجديدة أبيض. Хьаракаташ. ХӀинца хӀокхунна роф хӀунда дина, хӀокхунна касар хӀара хӀунда ду? Иштта само яй иза, хьовсал. دفتر الطالبة الجديد أبيض. جديدة ду шу стехь. دفتر الطالبة الجديد أبيض. Нийса доьшуш хир дац аша масал. Цундела дика ладугӀу, хьовса хӀинца хӀокху меттехь. ЛадугӀу ма боху ас. دفتر الطالبة الجديد أبيض. Студентки, дешархо юй, дешархочун керла тетрадь, новый тетрадь кӀай ду. Гуш дуй шуна, хӀара мубтада ду, хӀара мудоф ду, юха мудоф илайхи ду, хӀара сифат ду, наӀт ду, хӀара дафтари, хӀара хабар ду. ТӀаккха маьӀна муха ду? Дешархочун керла тетрадь, муха тетрадь, керла тетрадь, хьенан тетрадь, дешархочун керла тетрадь кӀай ду, хӀара хабар ду. ИӀрабега хьовса. دفتر مبتدأ مرفوع, роф дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан роф хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю. وهو, иза مضاف, мудоф ду. الطالبة аьлча, مضاف إليه, мудоф илайхи ду, مجرور, жар дина ду иза. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь йолу касар ю. ХӀара йолуш йолу касар яц, жар хилар билгало ю боху цо. И мудоф илайхи ду. А мудоф илайхин гуттаро хуьлуш ерг иза касар ярх, мажрур хила дезаш ду-кх иза. الجديد نعت حقيقي. Хьакъикъи наӀт ду иза, لدفتر бохучун. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина а ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу домма ю. الأبيض аьллачу хенахь خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолуш йолу домма ю. И иӀраб чекхделира. ХӀаъ. И دفتر манъут ду вай, جديد наӀт ду вай. دفتر санна артикль хӀунда яц? А? Собар де шун. Муха хилира хьан? دفتر الجديد. ХӀаъ. Хьажал, хӀара определённый хьанца ду. ХӀара идафат определённый долчуьнга идафат дини вай? Цуьнца определённый ду иза. А хӀара ал тӀекхийтарца ду. Дика хаттар дара, жоп дика дара. КхидӀа, аша делларг ма бу аса. دفتر الطالبة الجديدة أبيض. ХӀинца муха ду? Керла дешархочун тетрадь. ХӀинца тетрадийн наӀат дац, даций? Хьал دفتر الطالبة الجديدة аьлча муха хуьлу? Керла дешархо юй, керла, новый студентка юй, цунна тептар أبيض, кӀай ду. دفتر аьлча, مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу домма ду, وهو مضاف, иза мудаф ду. Цуьнан чаккхенгахь долу домма рафӀ хилар билгало ю, и мубтада дара иза, юха وهو مضاف ду боху цо. КхидӀа, الطالبة مضاف إليه, мудаф илайхи ду иза. Мудаф илайхи, и хӀума шега диллинарг яра-кх, ярий мудаф илайхи. Масала, и тетрадь хьаьнга диллина вай, хьенан дола даьккхина вай? Студенткега диллиний вай иза? О, иза мудаф илайхи ду, студентка. ХӀунда аьлча и хӀума шега йиллинарг. ТӀаккха مجرور, жар дина а ю иза. И мудаф илайхи жар дина ду. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш долу касар ду. الجديدة аьлча, نعت حقيقي, хьакъикъи наӀат ду иза, للطالبة, тӀолибат бохучун. ХӀара хьакъикъи наӀат ду тӀолибат бохучун. ХӀара хьакъикъи хӀунда ду? Дера ду прямо шена хьалха догӀучун цо куц хӀоттош долу дела. Хьалха йолуш йолу исам юй цуьнан куц хӀоттош долу дела. ТӀаккха مجرور مثله, цунах тера жар дина ду. ХӀокхунна жар дина, хӀокхунах тера, хӀокхунна жар ду аьлла, хӀокхунна жар дина. وعلامة جره, цуьнан жар хилар билгало, الكسرة الظاهرة على آخره. А цуьнан жар хилар билгало хӀун ю? Иза касар ду. КхидӀа. الجديدة дешира вай. أبيض, хьовса хӀинца, أبيض. خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь долуш долу домма рафӀ хилар билгало ю. КхидӀа хьовса хӀинца. دفترك الجديد صغير. Хаза масал ду, дуй? دفترك الجديد صغير. Хьажал? Хьа. ХӀара мубтада дуй вай? ХӀара мудаф илайхи дуй? ТӀаккха хьан тептар. А хӀара хӀун ду? ХӀара сифат ду. ХӀара наӀат ду, хӀара хьенан наӀат ду? Дафтар бохучун. ХӀара определённый ду, оцунга идафат дарца, маърифатега идафат дарца. А хӀара определённый ду, ал тӀехӀотталарца. А маьӀна муха ду хьовса? Хьан керла тетрадь. Гуш дуй шуна? Цкъа дуьххьара, хьенан тетрадь? Хьан керла тетрадь. Иштта цуьнан хьан керла тетрадь صغير, жима ду. ХӀара صغير хабар ду. Хьан керла тетрадь хӀун ду боху цо? Жима ду боху. Цунах дийцина хабар ду иза. دفتر مبتدأ مرفوع, рафӀ дина мубтада ду, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь йолу дамма ю. وهو مضاف, иза мудаф ду. وكاف الخطاب, хитӀаб деш долу каф. Второе лицо каф ду-кх иза. ضمير متصل, хоттаелла дамир ю иза. Хотталуш йолу дамир ю иза. Хотталуш йолу. То есть хоттаелчий бен ца лелаш йолу. مبني على الفتح, фатхьи тӀехь мабни ю иза. في محل جر, цуьнан махьаллехь джар ду. Ша مبني على الفتح елахь, джаррай метта ю иза. Джаррай метта مضاف إليه ду. И джаррай метта ю бохург, ас масала, ас олу-кх, масала, دفتر سعيد олу-кх ас, СаӀид. Гуш дуй шуна? سعيد аьлча, оцу джаррай метта хуьлий иза? Иштта бохург ду шуна иза. دفتر محمد аьлча. Цул тӀаьхьа, الجديد نعت حقيقي, хьакъикъи наӀт ду иза, لدفتر бохучун. مرفوع مثله, цунах тера рафӀ дина ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь гуш йолу дамма ю. صغير аьлча, خبر مرفوع, рафӀ дина хабар ду иза, وعلامة رفعه, цуьнан рафӀ хилар билгало, الضمة الظاهرة على آخره, цуьнан чаккхенгахь долуш долу дамма ду боху. Ас хӀинца шуьга ца аьлчий, вайна хӀун хаа дезаш ду? ترجم ثم أعرب гуш дуй шуна? Цунна вай хӀун дан деза? Цкъа дуьххьара гочдан деза, перевод ян еза, юха иӀраб дан деза, дезий? О, цӀахь иштта и болх бийр бу аша. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.